dy agwedd o'r calonus. Dwi mond yn poeni mwy, dwi obeithio a dibynnu. Caled y bore, caled y nos, mo tan byth a daw yn agos. Oer fel ddoe, oer fel nawr, pero sydd o hyd yn iawn. Wel Hefin, ti wedi bod yn sgwennu caneuon wrth gwrs ers blynyddoedd bellach. Be sy'n dy gadw di fynd? Gwybod bod nhw'n mynd i fynd ar y record lle ddau'n 2 diwrnod o hynna. Gobeithio cannoedd o recordiau wedi sgwennu felly. Hefyd dwi'n gobeithio bod o'n geiriau'n deud rhywbeth i bobl sy'n gwrando felly. Caled y bore, caled y nos, mo tan byth a ddaw yn agos. Oer fel ddoe, oer fel nawr, pero sydd o hyd yn iawn. Na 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 na. Oh, la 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 la. Pero sydd yn meddwl o hyd. Pero sydd o hyd yn iawn. Ti'n efo cae chwarae, caset dwytha chdi. O hwnnw reit wleidyddol, yn dweud? Oedd. O'n i'n meddwl fel na ar y pryd. Dwi'n meddwl fel na wythnos yma ar ôl beth sydd wedi digwydd. Ond o'n i'n meddwl yn wleidyddol mis yn ôl. Mae'n dibynnu sut wyt ti'n teimlo beth sy'n y newyddion, beth ti'n weld, be mae rhywun wedi ddeud neu rhywun wedi wneud. Wedyn, ti'n gael y ddyrfa i reid y farn ar hynny lle. Be sy'n mynd i ddigwydd efo'r caneuon na ti'n sgwennu wan? Oes y gyset ar y gweill? Oes. Gobeithio gael allan y Fyndolig. Fydd hi'n hirach, lot hirach tro yma, ryw 12 Wedyn, os fydd hi allan y Fyndolig, fydd hi'n gret. Wedyn, allan ei drio plygio i gael CD ac yn Steddfod. Dafydd. Iawn, Hefin, diolch.